Ih hnoi duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel. Yie Zeuz Nyunh Wuonh Jiem Fuqv. Ih hnoi maaih waac oix dorh daaih bun cuotv mbuo, bun mbuo yietc zuangx yietc fingx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc se maaih nyei waac naaiv se mbuo Bienh Hungh die yungz mbuo Iu-Mienh yietc fingx. Naaiv se ninh se maaih kuv waac kuv sic dorh daaih oix douc bun mbuo yietc zuangx mbuo Iu-Mienh duqv haiz. Douc waac nyei mienh se dangc Wuonh Nyaanh Orn. Ninh duqv wuov douc, douc yiem maiv zunh yaangh. Yie mbuo se duqv mingh muangx ninh nyei jauv, muangx ninh gorngv, gorngv daaih ninh mbuo aengx gorngv heuc yie dorh daaih douc waac bieqc naaiv, bungx waac cuotv naaiv nyei Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel naaiv, bungx cuotv naaiv lungh ndiev siec norm deic-bung mbuo Iu-Mienh nyei gorngv oix duqv hiuv duqv haiz duqv buatc se maaih haaix nyungc siang, maaih yie loz nyei maaih haaix nyungc. Ih hnoi yie mbuo naaiv gorngv waac ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei. Ih hnoi gorngv waac ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei, mbuo nyei 5 hlaax 19, fiem-caauv hnyangx. Janx nyei 6 hlaax 28, 2021 hnyangx. Waac naaiv clip aeqv, yie mbuo duqv aamx daaih nyei. Naaiv 4 hlaax 12. Naaiv janx nyei wuov 5 hlaax 23, 2021. Jiex daaih camv hnoi deix aqv. Yietc zanc jiex zanc wuov nyei maaih ziex diuc jauv daaih zoux maiv nangc hingh, tov zuiz camv nor. Ih hnoi yie maaih deix ziangh hoc liuz dorh daaih dapv bieqc naaiv daaih bun mbuo yietc zungv yietc zuangx duqv hiuv duqv buatc. Gorngv taux yie mbuo ih hnoi daaih naaiv duqv buangh nyei jauv-louc lorz doic buangh doic nyei koi wuic caangh laangh taux nyei mbuo hnangv haaix nor zoux nyei tengx duqv mbuo ganh nyei mouz dauh nyei buonv-sin. Youc mbuo Bienh Hungh, Tin-Hungh naaic, ih zanc ninh goiv daaih tiuv gorngv longc siang-mbuox longc Tin-Hungh, weic zuqc ninh se nduov loz-hnoi nyei gen yiuh gen div, baengh hungh caux jienv yie wuov nyei mbuo nyei Bienh Hungh naaic zoux cuotv kang nyei sic dauh, ninh zorqv wuov nyei gu hungh wuov. Yie naaic daaih liuz, ninh mbuo se daaih jorc dorngc zuiz nyei, ninh mbuo kuonx ninh mbuo nyei gorngv wuonx zuiz nyei ziangh hoc jiex daaih. Mienh gorngv ninh zingh wuov 1800 hnyangx jiex daaih, 2000 hnyangx jiex daaih. Naaiv taux naaiv gorngv wuov nyei Beic Yangh Ki ziepc zangv nzengc hnoi, lungh zaangc gorngv wuov nyei Nyutc Hungh Singx Ziouv nyei, mbuo gorngv wuov nyei faam-gorx zeix tin, faam-dorc zeix ndau. Ninh gorngv nyungc horngh maanc muotc haaix tauv qiex maiv tauv qiex se lungh nyei zeix lungh bun ziangh. Taux ziangh hoc naaiv ziepc zangv nzengc liuz, naaiv taux nyei lungh zaangc nyei ninh wuov nyei cun-gaeng liangh mouc, se weic zuqc hnangv naaic se gorngv benx maaih mv deix nyei wuon-baengc camv buangv nzengc lungh ndiev naaiv se weic zuqc dongh nor. Taux gorngv mv deix nyei jauv-louc naaiv lungh zaangc taux lu cun-gaeng zuoqc mbuo daaih siou nyei ziangh hoc liuz aqv. Nyei ziangh hoc gorngv ninh mbuo Iu-Mienh naaiv se weic gorngv cuotv daaih kungx dongh naanc mv gaengh maaih njien-youh yaac maaih deic-bung, deic-bung singx zorngc nzaeng nzengc liuz mbuo yaac maiv ziouc dangx njien-youh kungx dongh naanc nyei ziangh hoc hnangv. Deic-bung biaux jiex deic-bung, maengc biaux jiex maengc, ga'naaiv nor biaux taux ih zanc aqv. Ziangh hoc yaac aengx nzengc aqv. Nduov wuov lungh zaangc gorngv siou lungh ndiev nor, mbuo nyei gorngv domh mienh haih weic zuqc ninh mbuo hnamv zuqc mbuo, yungz gorngv mbuo Iu-Mienh zeiv-fun zeiv-faqv naaiv, maiv haih bun laaih zitc, maiv haih bun gorngv nyei haaix maaih haaix nyungc daaih nyei hoic zuqc mbuo Iu-Mienh yietc fingx naaiv. Ninh se jienv jic cuotv daaih nyei gaanv bung waac cuotv daaih gaanv njoux nyei lorz dangc wuov nyaanh orn gaanv mingh douc waac, douc cuotv daaih bun cuotv daaih nyei juix cuotv lungh ndiev bun mbuo Iu-Mienh dauh dauh oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc haiz. Hnangv haaix nor zoux tengx duqv mbuo, hnangv haaix nor zoux tengx duqv mbuo. Se daaih yiem dangc wuov nyaanh orn ninh gorngv mbuox nyei daaih gorngv caux camv baan aqv. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo daaih nyei jauv-louc naaiv se daaih taux naaiv nyei mba'hnoi haaix se gorngv maaih mienh maaih baengc, naaiv yaac nduov wuov mbuo m'hnoi luangc hungh maaih guv fing, maaih nduov wuov nyei Bienh Hungh, Tin-Hungh mbuo gorngv taux gaeqv ndie zorc baengc, maaih mv deix baengc zingh camv. Loz-baengc mv zeiz duqv ih zanc naaiv siang-baengc naaiv, loz-baengc mbuo buonv-sin baengc fai wuov sin mbai fai nyei maiv haih dongz, buoz-zaux mbai dongz, maiv haih dongz wuov nyungc, ninh mbuo heuc sin mbai baengc. Naaiv mienh maaih janx waac lu gorngv, Ang-gitv waac gorngv heuc stroke. Janx-Laauv Taiv lu gorngv อัมพาต. Sin nduov ninh yietv benx ninh za'naaic maiv haih dongz aqv. Buoz yaac maiv haih cau, zaux yaac maiv haih cau aqv. Nduov hnangv nor, nduov ninh maaih camv haic. Naaiv gorngv taux naaiv mbuo nyei Bienh Hungh die mbuo nyei m'hnoi luangc hungh mbuo, maaih guv fing mbuo gorngv oix zuqc maaih gaeqv ndie zorc baengc naaiv se loz bun daaih juix daaih, waac bun njiec daaih liuz nyei se seix mangc gaax, gaeqv ndie seix mangc gaax. Mbuo zorc mangc gaax mbuo nyei baengc, seix mangc gaax mbuo ndie se gengh henv, haih tengx duqv nyei fai hnangv deix nor. Se gorngv yie mbuo daaih koi wuic se zinh ndaangc maengx nyei hnoi ziangh hoc wuov, duqv buangh koi wuic da'yietv nzunc jiex daaih nyei ziangh hoc. Liuz aqv, yie naaic jiex daaih liuz aqv, nyei paaiv mienh gaeqv ndie. Gaeqv ndie nyei mienh lorz duqv mienh i ziex dauh daaih gaeqv ndie, gaeqv ndie daaih zorc gaax baengc, seix mangc gaax se longx maiv longx. Janx nyei ndie, ndie-sai maaih camv, buangv zingh lungh ndiev maaih lorqc, mv baac mbuo mienh nyei ndie-sai gaeqv miev, gaeqv ndie-miev tin deic zeix daaih nyei ndie, gemh zaangc nyei ndie, senc dauh suiv ndiev nyei ndie, lorz daaih zorc mangc gaax nor, gaeqv daaih lorz duqv i ziex dauh buo biei dauh mv baac lorqc, ninh nyei maaih dauh ziouc dangc, dangc mienh baav dauh ziouc heuc Wuonh Jiem. Ninh daaih zorc hnoi naaiv nyei 4 hlaax 12 hnoi naaiv ninh se daaih buangh doic yie naaic. Ninh se daaih gorngv waac bun mbuo yietc zungv yietc zuangx aengx wuic buangh nduov wuov nyei, yie mbuo ganh gu'nyuoz nyei giux doic nyei mienh. Ninh nyei baengc se longx ndongc haaix, ndie tengx ninh duqv ndongc haaix nyei ziangh hoc se daaih dongh naaiv 4 hlaax 12 hnoi nyei buangh doic. Dongh mv deix nyei jauv-louc naaiv kuv jauv kuv louc se daaih nyei jienv nyei jauv daaih dongh naaic. Nduov wuov lorz doic daaih nyei buangh, buatc taux mv dauh mienh naaiv nduov wuov baengc gengh, buatc ninh nyei baengc gengh ndutv, yaac buatc ndie gengh tengx duqv. Ninh gorngv ninh nyei baengc naaic nduov wuov nyei, zinh ndaangc maengx benx daaih mbai mingh naaic ziouc naaic, gorngv waac yaac mv mbui aqv. Sapv sapv deix, haiz muangx duqv haiz lorqc, nqaengc naaiv maiv nqaengc aqv. Se yangh jauv yaac yangh mv duqv, se oix zuqc mbiaauc jienv biaav nyei, oix zuqc caengx jienv se daaih hnangv naaic nduov wuov camv hnyangx deix aqv. Muangx ninh gorngv naaic, daaih lorqc kaav bangc se laengz zingh naaiv maaih mbuo nyei Bienh Hungh die, mbuo caux jienv hnoi luangh hungh nyei guv fing mbuo nyei ziex dauh fin-fuc nyei bun daaih nyei deix puix fac caux jienv ndie, ndie-gorn, daaih zorc mbuo nyei Iu-Mienh nyei haaix dauh maaih kuonx naanh nyei baengc zingh. Se ninh bun njiec daaih, njaaux njiec daaih se daaih ei jienv ninh gorngv zoux daaih se buatc tengx duqv. Maaih camv dauh nyei lorqc, wuov deix yaac mv gaengh nduov wuov, yie mbuo daaih hnoi duqv daaih buangh nyei doic hnoi ninh mbuo yaac mv daaih, duqv zorc baengc hnoi ninh mbuo yaac daaih nyei, mv baac se mangc gaax zoix mingh dieh norm video, dieh norm clip, ninh mbuo aengx maaih ziec mangc gaax hueix fai ninh mbuo daaih duqv buangh doic, aengx maanc aengx ziux duqv camv dauh deix. Dongh mv nzunc nyei se daaih gorngv maaih zanc mv dauh Wuonh Jiem naaiv, dangc Wuonh Jiem fai se ninh baengc zingh se longx aqv, mv baac ninh daaih daaih nduov wuov siang-liangx mbuo, yie naaic video dongh wuov nyei hinc bun mbuo yietc zungv buatc nyei, dongh wuov nyei jauv dauh longc mueiz. Ih hnoi daaih naaiv gorngv waac se laengz zingh zuangx mienh zuangx muoz, mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv baamh gen seix zaangc, yiem naaiv siec norm deic-bung Zong Guoqv nyei, gorngv Jauv-Zei Guoqv, Laac Zaa Guoqv, Taiv Guoqv nyei, Faac Guoqv nyei, gorngv Jaa^naa^daa, Canada nyei, Meiv Guoqv Ziou Dingh, mbuo Iu-Mienh yietc zuangx, dongh wuov nyei mv haih leih go. Mienh yiem go mv duqv daaih buangh doic. Mv baac ih hnoi se gorngv waac cuotv naaiv daaih buangh doic. Yie mbuo Iu-Mienh fingx naaiv, yiem mbuo nyei Jiez Sen Borngv lorqc, gorngv mbuo gorngv 12 fingx. Se yie gorngv deix mbuo mienh fingx yiem naaiv bun muangx. Yiem mbuo nyei Jiez Sen Borngv wuov, gengh zien jiex Jiez Sen Borngv wuov, yie naaic mbuo mienh fingx se yie naaic, ninh mbuo se daaih fiev ziangx naaic maaih nyei waac daaih fangx yaac juv dauh dorn juv dauh sieqv, yie gengh yie naaic mbuo Jiez Sen Borngv naaic aqv. Hnoi muangx yie naaiv yie doqc naaiv mingh. Naaiv yiem Jiez Sen Borngv naaic maaih 12 dauh fu'jueiv, juv dauh dorn juv dauh sieqv. Jiex daaih hoz hingv nyei ziangh hoc mbuo nyei ziex cin hnyangx jiex daaih ziouc mbuo Iu-Mienh yietc hnyangx daaih nyei ziangh sic ziec. Hnoi aengx tim duqv naaiv siec norm mengh nzaangc. Siec norm mengh nzaangc naaiv aengx siec fingx daaih tipv jienv mbuo, se yietc zungv yiem naaiv. Yie naaiv doqc bun muangx. Da'yietv naaiv, da'yietv Lorh Bienh, da'nyeic Lorh Cin, da'faam Lorh Zaengc, da'feix Lorh Yaangh, da'hmz aeqv, Lorh Leiz, da'luoqc Lorh Dangc, da'cietv Lorh Zeuv, da'betv naaiv Lorh Huh, da'juov Lorh Ziou, da'ziepc naaiv, wuov Lorh Linh, Lorh Linh, Lorh Linh, 11 Lorh Lueih, Lorh Lueih fai Lueih Lueih, ninh fingx Lueih. 12 se Lorh Ziang, Lorh Ziang fai Lorh Ziang. Hnoi yie gorngv dongh wuov mbuo hiaangx, nqa'haav mbuo Iu-Mienh hiaangx daaih ziangh hoc nqa'haav maaih tim maaih mv deix naaiv. Mbuo Iu-Mienh hiaangx tim duqv siec norm mengh nzaangc bieqc naaiv se Lorh Bungx, Lorh Zanh, Lorh Lorh, Lorh Zuoqv, Lorh Liouh, Lorh Siaauh, Lorh Wangh. Se yietc zungv loz yiem mbuo Jiez Sen Borngv gen youh gen diev jiez gorn 12. Hnoi jiex daaih nqa'haav tim duqv siec daaih benx 19. Se ih zanc naaiv maaih deix mbuo se gorngv duqv buangh liuz aqv. Naaiv se zaangc maaih deix se mv gaengh duqv buangh yietc dangh se weic zuqc mbuo Iu-Mienh nduov wuov doh naanc biaux nzaanx daaih, nduov wuov maaih deix yietc dangh duqv buangh, gaengh buatc yietc dangh yaac maaih nyei, maaih camv nyei. Nduov weic zuqc naaiv se gorngv taux mbuo mienh fingx yiem naaiv. Se jiex mingh aeqv, laengz zingh mbuo yietc zungv yietc zuangx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv daaih hlo fiuv faix. Haaix dauh duqv haiz liuz ih zanc mv deix nyei video norm clip, tov fungx bun ziex dauh, mbuo nyei, bun mbuo nyei gorx, mbuo nyei dorc, mbuo nyei muoc nyei, gorngv zaangc bung zaangc haac ceqv nyei haih nziaauc doic. Mv norm laangz fungx jiex dieh norm laangz, mv norm mbuo nyei mungv fungx jiex ziex norm mungv nyei, mv norm deic-bung fungx jiex ziex norm deic-bung. Tov fungx nyei bun doic bun dauh dauh duqv hiuv duqv haiz. Naaiv maaih siang-waac jienv bun mbuo Iu-Mienh fingx nyei goiv ziuh yienc guoqv nyei jauv-louc naaiv. Naaiv dangc wuov nyaanh orn, aav dangh ninh ganh koi guen, ninh ganh gorngv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, duqv haiz. Nduov wuov nyei, laengz zingh mbuo yietc zungv yietc zuangx nyei nduov wuov jiem gong nyaanh gong daaih mangc daaih muangx nyei, mbuo nyei Bienh Hungh Tin-Hungh daaih buov youc mbuo, gamh gunv ziux goux mbuo mouz dauh nyei, aengx bun mbuo nyei gong-daqv zeiv buonc, nduov wuov bun mbuo dauh dauh duqv hiuv duqv haiz nzengc mingh. Nduov wuov nyei, yie naaiv jiex mingh aeqv, muangx duqv dangc wuov nyaanh orn ninh ganh gorngv, yienv jienx ninh ganh buatc wuov haiz daaih mbuo yietc zungv duqv buatc, buatc naaiv yie ganh yaac caux jienv mangc. Zuov dangh oc, yie lorz mangc gaax. Duqv hnamv gorngv taux hnyouv hnamv hnyouv tengx. Yie mbuo se daaih gorngv, mv dauh youz duqv gorngv, ninh yaac mv zeiz gorngv ninh benx cuotv daaih ninh ganh oix gorngv mv zeiz. Mv gitv lungh zaangc ninh mbuo bun njiec daaih tengx dauh youz mbuo dauh youz douc taux gorngv gaeqv ndie nyei jauv. Ih zanc naaiv se gorngv taux ndie nyei jauv ninh mbuo yaac lungh zaangc yaac gengh bun duqv. Tov zuiz oc, banh dau deix mi'aqv. Mv zeiz. Mbuo duqv ziex hnyangx, daaih dangh meih gorn-baengx. Lungh zaangc ninh mbuo bun njiec duqv hnamv gorngv taux nyungc hnamv nyungc tengx. Yie mbuo se daaih gorngv, mv dauh youz duqv gorngv, ninh yaac mv zeiz gorngv, mv zeiz yiem jiez gorn daaih. Duqv hnamv gorngv taux nyungc hnamv nyungc tengx. Mv batv yaac se daaih meih mbuo yaac daaih taux naaiv daaih. Tin-Hungh mv baac mbuo laengz zingh gau mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Liuz ih zanc naaiv ninh se mbuo gorngv yietc lungh ndiev naaiv ninh se hiuv duqv gorngv ninh cuotv seix daaih naaiv. Cuotv seix mbuo baamh gen naaiv ninh dorc naaiv ninh se gorngv wuov zanc loz-hnoi naaic ninh dingc zuiz naaiv 4000 lengh hnyangx naaiv daaih. Liuz ih zanc naaiv ninh cuotv daaih hiuv duqv naaiv lungh ndiev ninh mbuo yienc naaiv ninh daaih cuotv daaih tengx mbuo baamh gen. Tengx mbuo naaiv baamh gen liuz ih zanc naaiv ninh gorngv, ninh fun-faqv naamh nyouz naaiv ih zanc ninh oix zuqc siex, oix zuqc siex mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz naaiv. Liuz taux naaiv mbuo mienh nyei naaiv nyei hnoi naaiv faah hlaax, naaiv feix hlaax saeng-nyeic naaiv, ninh mbuo ga'ndiev naaiv korv-hungh yaac cuotv daaih caux jienv ninh mbuo dangh deix wuon-baengc nyei jauv buonv faaux gu'nguaaic lungh mingh. Ninh mbuo bungx njiec mbuo naaiv baamh gen, doqc njiec mbuo hnangv mbiungc nor, hnangv mbuo ndorm mouc nor njiec. Njiec mbuo naaiv baamh gen aqv, wuov nzunc hnoi ninh gauh seix jiex, yaac gauh tuov. Nzunc hnoi ninh gorngv hnangv nor, mbuo fiou fim gong-daqv nyei jauv, maiv zuqc wuon deix baengc nyei jauv. Liuz nzunc hnoi mbuo maiv fiou fim, ninh yaac sin daaih, ninh gorngv heuc yie zuqc tengx ninh douc waac, douc cuotv daaih bun mbuo naaiv baamh gen 12 fingx Iu-Mienh. M'daaih ninh fun-faqv mv gorngv yie haaix ndau liuz, yie se tengx ninh douc deix, duqv buatc ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo zoux daaih jauv naaic mbuo sin daaih buatc jienv nyei, ninh mbuo yaac qongh jienv mbuo, mbuo yaac duqv buatc daaih. Naaiv sin daaih heuc mbuo dongh wuov saeng-nyeic wuov, maiv dungx gorngv mingh haaix ndau yiem biauv siex mbuo 12, la'wuov siex mbuo 12 fingx Iu-Mienh oc. Sin daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, zanc yie gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Liuz wuov zanc hnoi naaic se gorngv hnangv meih mbuo mv mingh haaix ndau naaic, mingh haaix ndau yaac daaih dongh deix wuon-baengc naaic haih njiec naaiv haih zuqc mbuo dongh wuov hnangv gorngv duqv mbiungc hnangv mbiungc liemh nor, mbuo haih ndorn, heuc mbuo simv dangh norm ziangh hoc. Liuz wuov zanc hnoi naaic ninh se weic siex mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv dongh naaic. Liuz meih mbuo oix simv yaac simv, simv yaac mv benx wuov nyei waac, mv baac daaih gorngv duqv maaih nyei, maaih kuv maaih waac gorngv nyei, mv baac mbuo mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx yaac muangx, muangx yaac mv benx nyungc. Sin daaih yie duqv buatc haaix yie gorngv haaix bun mbuo. Liuz zuqc hnoi naaiv ninh se mbuox mbuo, zuqc hnoi naaiv mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv nyungc hnoi ninh buatc bungx deix wuon-baengc faaux naaiv maiv faaux maiv njiec mbuo naaiv njiec guoqv benx, yie buatc wuov naaiv cie do diqv dien aqv, ninh mbuo buonv wuov. Nzunc naaiv cuotv njiec naaiv zuqc faix bung maengx oc. Njiec zuqc faix bung maengx. Meih mbuo fuqv ziuh deic-bung, meih mbuo oix sienx yaac sienx, mv sienx yaac mv benx nyungc aqv. Meih mbuo deic-bung aengx gauh seix deix yie mbuo naaiv deic-bung. Yie mbuo naaiv deic-bung naaiv se aengx gauh faix, aengx zuqc dangh. Dangh ninh mbuo daaih da'nqaang deix wuon-baengc nyei jauv naaic ninh mbuo gorngv hnangv nor. Gorngv taux naaiv nyungc hnoi naaiv yienc lungh ndiev naaiv ninh mbuo bungx deix wuon-baengc nyei jauv naaic hnangv nor, buatc ninh mbuo dangh jienv bungx faaux hnangv nor. Njiec daaih hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux daaih njiec mbuo nyei fiuv ziuh deic-bung deix dorngx daaih haih gorngv haaix mingh bung aqv. Ninh mbuo dangh daaih jauv naaic ninh mbuo gorngv nyei jauv, nyei waac nyei jauv, yie buatc nyei jauv hnangv nor. Liuz mbuo duqv ninh gengh njiec mv njiec maiv hiuv, sin daaih duqv buatc hnangv ninh mbuo bungx nyei jauv hnangv nor bungx mingh bung. Liuz sin daaih meih mbuo, yie se duqv buatc hnangv nor. Liuz a'zanc naaiv mbuo nyei, naaiv mbuo naaiv deix wuon-baengc nyei jauv naaiv, naaiv zanc naaiv da'luoqc singx zaangc nyei wuom naaiv zanc yiem ndau naaiv mbuo naaiv ndau tauh oc. Yie mbuox mbuo, nyungc hnoi naaiv mbuo nyei saeng-juov, saeng-juov mv muonz naaiv yie duqv buangh ninh mbuo, ninh mbuo yaac mbenc laangz domh nzoih nyanc. Yiem naaiv saeng-juov naaiv, duqv buangh ninh mbuo mv deix naaiv da'luoqc singx zaangc naaiv. Ninh mbuo nyei taanx naaiv camv gau lorqc, yiem naaiv a'zanc ndau tauh naaiv ninh mbuo stop jienv, zanc naaiv ninh mbuo stop jienv nyei. Nyungc hnoi muangx naaiv dongh saeng-juov mv muonz naaiv yie mbuo zungv buangh ninh mbuo domh nzoih nyei naaic. A'zanc naaiv benx mbuo fin-mienh, a'zanc naaiv deix naaiv mbuo daaih naaiv bun sem nyei jauv. Meih mbuo yaac mv zuqc nzauh heix daaih taux naaiv nyei, ninh mbuo daaih zieqv mienh zieqv mueic a'zanc naaiv. Meih mbuo mv buatc hnangv oc, yie daaih buatc ninh mbuo nyei. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz zuqc hnoi a'zanc mv deix waac naaiv, mv baac ninh gorngv daaih bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Hnangv meih mbuo benx fin nyei, meih mbuo yaac oix zuqc muangx jienv. Gorngv mv benx fin wuov deix, mbuo yaac mv zuqc sienx. Ninh nyei waac ninh sin daaih hnangv nor gorngv. Sin daaih yiem naaiv mingh aqv, ninh gorngv mbuo daaih benx fin-mienh nor, ninh gorngv hnangv nor ninh nyei waac. Sin daaih zaih deix nziouv deix hnangv, ninh sin daaih gorngv ninh goiv aqv, goiv jienv mbuo mingh aqv. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv hnoi oix zuqc zorng dongh hnyouv daaih zorng mienh nyei, ninh gorngv hnangv nor. Yiem naaiv mingh liuz nzunc hnoi naaiv zanc deix wuonh baengc naaiv ninh mbuo dingh zanc mbuo naaiv nyeic guoqv naaiv zanc naaiv ninh dingh jienv nyei oc, ninh maiv gaengh aqv. Taux mbuo 10 hlaax, ninh gorngv, 10 hlaax nzunc hnoi, ninh mbuo jiez sin aqv. Da'hnangv nor mbuo, zanc ninh mbuo dingh jienv hnangv gorngv dingh dangh nyanc hnaangx hnangv. Daaih mbuo jiez sin aengx lorz hnaangx nyanc nor, ninh gorngv hnangv nor. Yie gorngv naaic nor, mbuo mienh camv, mbuo 12 fingx Iu-Mienh yie hnamv daaih dauh dauh bieqc hnyouv nyei, mbuo singx zaangc gorngv nyei jauv. Liuz se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh ei duqv zuqc, wuov deix se daaih ei jienv naaiv, maiv ei zuqc yaac mv benx nyungc. Yie se daaih duqv buatc hnangv nor, ninh mbuo zunh daaih hnangv nor bun mbuo. Se daaih naaiv mingh yiemc lungh ndiev, yiemc lungh ndiev nyei jauv aqv. Zanc naaiv ninh mbuo korv hungh gorngv caux jienv Tin-Hungh gorngv mbuox yie, mbuox mbuo naaiv 12 fingx Iu-Mienh, ninh mbuo taux naaiv mv lauh ndongc haaix, ninh mbuo bungx naaiv, naaiv ndau hnangv mienh gorngv loz-hnoi gorngv wuov, mbaengc-zing jiex, mbaengc-zing jiex liuz, ndaac-aa zing daaih. Zanc mbuo maaih i diuc jauv oc, mbuo gorngv maaih i diuc jauv jiex liuz, mbuo deic-bung daaih taaih baengh. Zanc mienh muoz doic gorngv naaic gaax mbuo naaiv deic-bung, naaiv mbuo deic-bung zanc naaiv mbuo naaiv maiv dungx gaengh, ninh gorngv heuc yie mbuo maiv dungx gaengh nza'heix daaih, ninh mbuo yietv forngv ndongc hnangv mbuo mbiauz nor. Yietv forngv liuz, dongh wuov deix wuov bom wuov huv wuov deix huv mi'aqv, mv huv deix gaax mbuo nyei oc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei wuom mbiauz. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun ninh mbuo. Liuz nzunc hnoi ninh nyei waac ninh hnangv nor gorngv aqv, se daaih naaic jiex naaiv haih jiex, jiex daaih yietv deix zanc mbuo norm bouh naaiv haaix dungx zoux nqopv mbuo, mbuo siex duqv mbuo. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yie se daaih zunh deix jienv naaiv bun mbuo dauh duqv. Zanc mbuo maaih ninh nyei bouh naaic, mbuo hnangv gorngv hnangv loz-hnoi mienh gorngv dungx zoux nqopv jienv naaic, jiex jiex wuov mv nyanc mv zuqc mbuo wuov. Dongh naaic ninh gorngv hnangv nor, zanc norm bouh tengx duqv mbuo dongh naaic nqopv jienv mbuo. Jiex jiex, jiex ninh mv zeiz gorngv jiex daaih nyanc mbuo lorqc, jiex gu'nguaaic lungh hnangv. Jiex gu'nguaaic lungh liuz, yietv jiex liuz, ga'ndiev ndau naaic laangh jienv mingh aqv. M'daaih hnangv ndau wuov, hnangv ndau mbuo buatc yietv hmuangx, ga'ndiev ndau yietv hmuangx aqv, gu'nguaaic ninh daaih njang daaih jiex, ninh daaih nzengc aqv, yienc aqv oc, yienc lungh ndiev. Mbuo gorngv yienc lungh ndiev hnangv nor, duqv yietv njang liuz deix naaic, mv maaih aqv lorqc. Yie mbuox mbuo mienh muoz doic yietc zungv mv gorngv mbuo haaix dauh sienx mienv mv sienx mienv, sienx haaix nyungc yietc dauh fih hnangv nyei, oix zuqc fiou fim gong-daqv hnangv. Liuz nzunc hnoi naaic, mbuo yietv jiex deix laangh jiex mingh liuz naaic, wuov nzunc hnoi mbuo se daaih maiv zuqc mbuo, siec duqv mbuo cuotv daaih. Yiem naaiv mbuo naaiv baamh gen, ninh mbuo jiex liuz naaic deix gorngv naaic, jiex jiex naaic laangh aqv, ninh maaih laangh naaiv deic-bung ziouc dingh lungh ndiev. Jiex liuz nzunc hnoi ninh mbuo naaic Tin-Hungh gorngv yietv forngv norm mbiauz jiex liuz aqv, benx mbuo nyei a'zanc naaiv, ninh mbuo yiem jienv ndau taux naaiv deix naaiv mienv naaiv, ninh mbuo mv baac daaih zuov jienv nyei, zuov jienv deix jauv yiem naaiv. Se gorngv deix jienv naaiv norm dorngx naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Yiem naaiv mingh nor mbuo gorngv yienc lungh ndiev jauv naaic hnangv nor. Deix wuonh baengc nyei jauv naaiv ninh mbuo maiv siou faaux oc. Naaiv mbuo gorngv heuc COVID wuov naaic mv siou faaux aqv. A'zanc ninh mbuo daaih bungx jienv naaiv. Ndau taux naaiv mv baac zoux zoux naaic yie daaih mingh buangh jienv ninh mbuo yiem deix baengc nyei jauv naaiv, taanx naaiv. Mv zeiz naaiv ninh mbuo gorngv wuonh naaic mv zeiz lorqc, mienv naaiv mienv taanx. Maaih dauh naaiv hlang gau lorqc, maaih dauh naaic yie duqv buangh ninh dauh naaic, ninh benx huin naanc naaic hlang gau dauh naaiv. Yie se gorngv deix jienv naaiv mbuo oix sienx yaac sienx, mv sienx yaac mv benx nyungc naaiv, yie duqv buatc haaix liuz yie gorngv deix bun mbuo hnangv. Gorngv deix jienv naaiv zunh daaih bun mbuo dauh duqv hiuv naaiv jauv naaiv, mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv. Hnangv haaix ninh yaac yienc, hnangv haaix ninh mbuo yaac tiuv. Tin-Hungh daaih gorngv haaix ninh yaac, ninh mbuo daaih tiuv koiv-hungh naaiv, mv zeiz ninh tiuv oc. Naaiv koiv-hungh tiuv, tiuv lungh ndiev, yienc lungh ndiev naaiv koiv-hungh. Liuz nzunc hnoi naaiv Tin-Hungh naaiv ninh cuotv daaih tengx mbuo baamh gen, ninh fun-faqv naamh nyouz naaiv ninh oix zuqc siex. Meih mbuo haaix dauh oix sienx wuov deix mv zeiz daaih yaac sienx, maiv sienx yaac mv benx nyungc. Ninh se daaih gorngv hnangv mbuo daaih fiou fim gong-daqv nyei mienh, ninh se siex duqv mbuo cuotv daaih yiem naaiv baamh gen naaiv, douc singx cuotv daaih benx mbuo nyei, ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Gorngv hnangv mbuo daaih mv sienx hnyouv wuov deix yaac daaih se mbuo ganh hnamv, yie se duqv buatc naaic, yie daaih zunh deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz hnangv nor. Ninh fun-faqv naamh nyouz. Naaiv se daaih gorngv mienh gorngv mbuo nyei, a'zanc mbuo gorngv heuc Tin-Hungh naaic, wuov zanc mbuo nyei Bienh Hungh oc, mbuo muangx naaiv Bienh Hungh. A'zanc naaiv ninh mbuo lungh zaangc naaiv mv baac daaih nzaeng jienv mborqv jienv jaax yiem nyei naaiv guaax lungh zaangc naaiv, maaih sic baac hlo gau zanc gu'nguaaic naaiv. Liuz a'zanc naaiv ninh mbuo mv baac daaih diem jienv, a'zanc naaiv ninh mbuo bungx deix ga'naaiv njiec naaic laaix zuqc hnangv nor naaiv mbuo naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo a'zanc gorngv deix jauv naaiv, mbuo yaac ninh mbuo gorngv camv nyei lorqc, mv baac yie gauh gorngv deix hnangv. Yie se buatc deix naaic yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz dangh yaac bun deix ninh mbuo gorngv nyei jauv. Naaiv zuqc naaiv lungh ndiev nyei jauv se duqv buatc hnangv nor naaiv, mv lauh naaiv ninh mbuo se daaih hnangv ninh mbuo yaac daaih diem jienv yienc nyei jauv hnangv. Naaiv mbuo se daaih zuqc haaix dauh gorngv gorx-youz, haaix dauh mienh muoz doic, 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh oix zuqc fiou fim gong-daqv. Liuz mbuo daaih duqv daaih haih doqc duqv jiex mbuo nyei, haih duqv daaih bieqc deix naaiv mba'hnoi ndaauv, haih gorngv taux mba'hnoi nyei jauv. Mba'hnoi ndaauv nyei jauv naaiv mbuo gorngv haih fiou fim nyei mienh naaiv duqv bieqc mi'aqv, njien-youh aqv. Mba'hnoi lunx ziux mbuo ninh daaih gorngv jienv nyei. Yaac se daaih mv lauh mbuo 12 fingx Iu-Mienh mbuo yaac ninh mbuo haih bun zeiv sou mbuo. Wuov zanc loz-hnoi ninh mbuo gorngv, zoux lungh zoux ndau, lungh zaangc caux ndau naaiv maiv gaengh bun jaax, zeiv sou naaic yiem naaic oc. Mbuo mienh naaiv baamh gen naaiv caux nyungc ga'naaiv, mbuo baamh gen mienh naaiv caux nyungc mv dongh hnyouv naaiv, mbuo mienh laaix zuqc maiv maaih ziouh dingh. Ih zanc naaiv Tin-Hungh ninh cuotv daaih nzunc hnoi ninh daaih oix zuqc zoux norm ziouh dingh daaih bun mbuo yiem. Mangc naaiv njoux zoux gorngv gau naaiv daaih bun ninh mbuo daaih yiemc naaiv nzengc naaiv daaih, hnangv naaiv ninh mbuo bun wuon njiec daaih sorn mbuo naaiv baamh gen naaiv. Sorn gau mv daaih haaix liuz nor naaic, ninh mbuo haih mingh zaeqv koiv daaih bun mbuo yiem. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, hnangv se doqc duqv jienv naaiv. Bun duqv ninh mbuo zaeqv mv zaeqv maiv hiuv, ninh mbuo daaih gorngv jienv yiem nyei mv deix jauv naaiv, buatc mbuo ba'laqc doh naanc cun mingh, mbuo naaiv 12 fingx Iu-Mienh. Liuz ninh mbuo daaih zuqc cuotv daaih siex mbuo, zuqc tengx mbuo. Hnangv haaix ninh mbuo yaac daaih yienc nyei jauv naaiv camv jiex oc, 100 hoc faaux maengx hnangv, mv maaih gorngv 10% naaic, mv maaih 100 hoc faaux maengx hnangv daaih yienc nyei jauv. Yienc haaix nyungc yienc mv hiuv, daaih taux naaiv 28 hnyangx naaiv, naaiv 2028 wuov, ndongc haaix daaih yienc aqv, taux naaic domh yienc aqv. Mbuo zuqc hiuv daaih ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic hnangv nor hnangv yaac yienc taux naaic. Jiex mingh liuz mbuo njien-youh aqv, jiex mingh cuotv mbuo Iu-Mienh fim daaih. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Ih zanc naaiv nor ninh mbuo aengx gorngv taux nyei jauv, yienc lungh ndiev jauv naaiv Tin-Hungh ninh bun zaah mienv cuotv naaiv. Oix heuc mbuo daam nyei zaah mienv, ninh caqv haaix mbuo caqv haaix, zanc naaiv ninh bun nor zaah mienv cuotv naaiv, yie heuc bun mbuo an mbuo nyei phone, mbuo maaih naaic weic goux duqv mbuo, mbuo dauh an duqv mbuo sin yietc dauh weic goux duqv mbuo nyei oc. Hnangv nor wuov, ninh zaah benv wuov ninh gorngv hnangv nor. Hnangv naaic zaah mienv naaic ninh se bun daaih, ih zanc naaiv mbuo yaac yie aengx gorngv taux nyei jauv, bun taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Ih zanc naaiv Janx-Ba'miuh wuov caux mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo mienh naaiv, Ba'miuh naaic siev bung oc. Nzunc hnoi mbuo naaiv dorn bung, nzunc hnoi naaiv ninh mbuo Janx-Ba'miuh naaiv zanc naaiv, mbuo lorz maiv buatc mbuo domh mienh nyei fangx. Ih zanc naaiv Ba'miuh naaiv siev bung maaih ninh mbuo nyei fangx, maaih dauh hungh diex nyei fangx yiem nyei oc. Ih zanc naaiv ninh bun zaah mienv cuotv daaih liuz naaic, ninh mbuo dorn mingh doix ih zanc dauh Janx-Ba'miuh nyei fangx, doix naaiv dauh Ba'miuh siev nyei, dauh Ba'miuh siev siou zuqc ninh nyei fangx naaic. Nzunc hnoi ninh gorngv nyei, ninh gorngv jienv naaic, ninh heuc bun naaiv gorngv hnangv zinh hoc mbuo caux naaiv Janx-Ba'miuh haih maaih sic diqv dien nyei nor, ninh mbuo yietv hiuv nor, ninh mbuo ziouc haih gorngv norm dorngx nyei. Liuz ih zanc ninh bun zaah mienv cuotv daaih heuc ninh mbuo mingh doix naaic. Mingh doix naaic nyei, Ba'miuh hiuv duqv gorngv zien mbuo caux ninh mbuo naaic muoz-doic aqv. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo mv haih nzaeng aqv, mbuo daaih zoux gorx mi'aqv. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, mbuo zoux dorn aqv. Se deix gorngv deix jienv naaiv, gorngv hnangv naaic bun cuotv norm zaah mienv naaic, zinh hoc wuov ninh mbuo Janx-Ba'miuh doic haih caux mbuo haih nzaeng norm dorngx nyei nor. Lungh ndiev naaiv haaix ninh yaac yienc naaiv, yienc daaih ninh mbuo oix zuqc siex jienv ninh mbuo naaiv i fingx mienh naaiv ninh oix zuqc siex taux cuotv. Ninh gorngv hnangv nor, faanh fiou fim gong-daqv hnangv. Liuz se daaih gorngv deix jienv naaiv, deix daaih bun mbuo yietc dauh gorngv deix, daaih yie gorngv dorn mingh. Duqv hnamv gorngv taux hnyouv hnamv hnyouv tengx. Yie mbuo se daaih gorngv, mv dauh youz duqv gorngv, ninh yaac mv zeiz gorngv ninh benx cuotv daaih ninh ganh oix gorngv mv zeiz. Mv ginv lungh ndiev naaiv ninh haaix norm deic-bung yaac fih hnangv. Ninh mbuo dimv buatc gorngv kuv mienh, kuv waac, kuv sic, kuv jauv, kuv hnyouv, kuv tengx. Ndortv mbuo, ndortv ziou, ndortv fouv, ndortv taux norm ziangh hoc, ninh mbuo se daaih zuqc bun mienh douc waac, yiem Janx-Laauv, yiem Janx-Taiv, mienh muoz, Zong-Guoqv, Meiv-Guoqv haaix dauh yaac fih hnangv. Ninh mbuo cingx daaih dimv buatc gorngv haaix dauh oix zuqc douc waac, oix zuqc bun douc, ninh mbuo se zuqc douc. Douc mbuo haaix dauh duqv haiz liuz, eix duqv zuqc muangx yaac gunv muangx, mv eix zuqc muangx yaac maiv benx nyungc. Weic zuqc gorngv mbuo ndortv ziou ndortv fouv daaih, ninh mbuo zuqc maaih hnyouv tengx taux mbuo, tengx taux mbuo hnyouv hnamv, hnyouv tengx, hnyouv oix wuov, Mbuo seix zaangc yiem lungh ndiev naaiv, mbuo mv zeiz guaih yiem, ninh mbuo nzauh heix mbuo haih zitc haih zutc. Liuz ninh mbuo bun mienh daaih douc waac mbuox mbuo zuqc cau fim, nzauh heix nyei jauv, hnamv nyei jauv. Mbuo zuqc hnamv mbuo lungh zaangc, ninh mbuo zuqc hnamv taux mbuo, mbuo Iu-Mienh dorn, Iu-Mienh 12 fingx Iu-Mienh. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc bun mienh daaih douc mbuox mbuo. Liuz douc naaic mbuo zuqc hnamv mbuo ganh nyei doic, mv dungx gorngv cunv, mv dungx gorngv doqc. Gorngv doqc naaic mv baac mbuo haiz mbuo gorngv duqv hnyouv longx nyei lorqc. Mv baac lungh zaangc ninh mbuo buatc mbuo nyei, ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo douc deix waac naaiv ninh mbuo bun mienh douc. Bun mienh douc liuz mbuo mv muangx longx, mbuo haiz oix gorngv cunv naaic lungh zaangc yaac ninh mbuo singx zaangc naaic ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo douc mv deix waac naaiv ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh oix gorngv oc, ninh mbuo douc waac nyei mienh naaic yiem Janx-Laauv, Janx-Taiv haaix ndau, ninh mbuo duqv douc waac nyei mienh naaic ninh mbuo mv baac oix jangx benx oix zuqc douc hnangv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo guaih benx gorngv, mbuo daaih mienh muoz doic yiem go yiem fatv, sienx haaix nyungc yaac longx, sienx haaix nyungc mbuo yaac fiou fim gong-daqv. Mv zeiz aapv haaix dauh oix zuqc, mbuo auv hnyouv daaih zuqc fiem mv nyungc jauv naaic mv zeiz. Yiem hnyouv oix, hnyouv oix haiz mbuo daaih gunv zoux longx nyei jauv daaih duqv longx. Mbuo gitv lungh ndiev naaiv lungh ndiev aiv daaih mbuo mv haih gorngv deix jauv naaic. Mv zeiz gorngv aapv jienv mienh yaac zoux duqv gorngv heuc mienh oix zuqc liqc liqc, heuc mienh oix zuqc tengx jienv, oix zuqc sienx naaic mv zeiz. Yiem hnyouv oix tengx duqv mbuo ganh, mbuo ganh goux mbuo ganh, lungh zaangc tengx taux mbuo liuz mbuo ganh mv tengx mbuo ganh, mbuo ganh mv goux mbuo ganh, mbuo ganh mv hnamv mbuo ganh, 12 fingx naaic hnangv jangx mingh mv duqv go nor. Liuz se gorngv deix naaiv mangc gaax benx lungh lomh nzoih lungh, mv benx lungh nzoih guangc nqoi yietc zungv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Yie se gorngv deix hnangv naaiv oc, yie se gorngv nzengc mbuo naaiv. Lungh zaangc ninh mbuo bun njiec daaih tengx dauh youz mbuox dauh youz douc taux gorngv gaeqv ndie nyei jauv. Ih zanc naaiv se gorngv taux ndie nyei jauv, ninh mbuo yaac lungh zaangc yaac gengh bun duqv gorngv hnyouv tengx, mbuo yaac gorngv buatc nyungc zeiv ndau wuov wuonh jiem fouv. Ih zanc dauh mienh naaiv, mienh benx baengc daaih, se daaih oix hiuv nyei jauv se muangx ninh ganh gorngv duqv. Mv deix naaiv yie yaac mv hiuv liuz se muangx ninh gorngv ninh baengc nyei jauv bun mbuo nyei naaiv. Lungh ndiev haaix dauh yaac oix zuqc sienx fai mv sienx, se daaih muangx ninh gorngv ninh baengc nyei jauv bun mbuo muangx. Maaih lingh singx, maiv lingh singx se daaih muangx hnangv naaiv. Liuz se yiem go yiem fatv meih mbuo yiem go gorngv nzauh heix maaih baengc, gorngv nzauh heix yaac mingh mv taux, mv baac mbuo fiou fim gong-daqv hnamv daaih se daaih mv benx nyungc. Ninh mbuo lungh zaangc cuotv daaih hiuv nyei, ninh mbuo se daaih zuqc zaih deix nzeiv deix cuotv daaih zuqc binv cing bun meih mbuo gaeqv ndie lorz, lorz ndie ei nyei jauv, ninh mbuo cuotv daaih maaih dauh cuotv maaih norm ziouc ninh mbuo daaih dimv bun mbuo nyei yiem go yiem Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Zong Guoqv, Yietc Naam Guoqv, Faa^lang Guoqv haaix ndau yaac baac, Nyangv Meiv Guoqv yaac baac, ninh mbuo se daaih hnamv daaih ninh mbuo, mbuo sienx ninh mbuo cuotv, mbuo maaih norm hnoi ninh mbuo cuotv daaih zuqc bun mienh taan taux bun mbuo nyei. Yie se gorngv deix wuov ninh mbuo nyei ei ndie nyei jauv, gorngv ei yuoqc nyei jauv nyei se daaih muangx ninh gorngv deix bun mbuo muangx. Naaiv wuonh jiem gorngv deix bun ninh mbuo muangx gaax. Caux wuov la'suo. An nitv meih nza'baengx fatv deix, an nitv jienv torqv jienv nza'baengx nor. Ih hnoi naaiv yie mbuo 4 hlaax 12 hnoi, ih hnoi naaiv yie gorngv deix waac dapv naaiv benx baengc nyei jauv, gorngv taux baengc zingh nyei jauv bun. Yiem naaiv gorngv deix waac dapv naaiv. Wuov yie ndaangc wuov yie se benx baengc nyei hnyangx, jangx hnyangx wuov yie benx baengc daaih, yie benx stroke daaih, benx baengc ciou daaih kouv nyei, bieqc gauh janx-morz dorc gau, mv baac maiv haih longx maiv nzengc liuz yie aengx bieqc doz, bieqc gauh doz liuz yie aengx cuotv daaih, yie aengx bieqc mv bung naaiv, kaux taux naaiv gu'nguaaic, maiv mv bung Tin-Hungh mv bung nyei doz tengx yie, ninh mbuo hnyouv wuom daaih bun yie nzaaux sin, zorc yie, yie haiz longx hnyouv haic, laengz zingh haic. Ninh mbuo zoux daaih bun yie nzaaux liuz sin nyei, tengx duqv nyei baengc longx, tengx duqv nyei zaux deix deix jorm longx tong nzengc, yangh duqv jauv yie a'hneiv haic, yie laengz zingh camv jiex. Mienh camv haaix dauh haiz maiv gaengh duqv maaih baengc, maiv gaengh duqv longx nor, yaac gunv daaih naaiv zorc, naaiv zorc duqv longx nyei. Yie seix mangc yaac gengh longx camv nyei bun yie. Yie yaac wuov ndaangc wuov yie zungv gorngv waac gauh mv mbui, ih zanc yie zungv gorngv duqv waac mbui deix aqv. Nyungc meih nyei zaux ni, meih se ei liuz ndie daaih mv douc meih nyei sin zaangc haiz ndongc haaix peux ndongc haaix camv. Yie norm ih zanc naaiv yie haiz zaux youc daaih jorm longx dorng nzengc aqv. Ndaangc wuov nor, mv gaengh ei nor nyei zaux naaic namx hnangv hlieqv nor namx, maiv haih yangh duqv jauv benx. Ih zanc yie se haih yangh duqv jauv mingh duqv daaih duqv aqv. Zengv longx camv aqv. Mbiaac nyei mingh haaix nor zuqc mbiaac biaav tengx nyei. Ih zanc yie mv zuqc mbiaac aqv. Yie yangh mingh yangh daaih mv zuqc mbiaac biaav sin heng. Naaiv za'gengh sienx nyei, gengh tengx duqv nyei. Mienh camv haaix dauh mv gaengh duqv daaih zorc wuov gunv daaih zorc, gengh tengx duqv gengh longx nyei. Yie gengh a'hneiv haic aqv. Tengx duqv yie camv aqv. Laengz zingh taux mbuo gaeqv ndie nyei mienh, laengz zingh taux mbuo zouv ndie bun yie nyei mienh, bun yie nzaaux nyei mienh. Yie laengz zingh taux mbuo gu'nguaaic lungh taux ga'ndiev ndau nyei, laengz zingh camv jiex a'hneiv jiex, zoux duqv bun yie longx, longx nyei sin zaangc. Nyungc ih zanc naaiv meih zorqv daaih hnamv taux meih se daaih gorngv ei janx nyei ndie wuov, meih nyanc camv hnyangx haic mv longx, mv zuqc meih daaih naaiv se daaih haih duqv tengx duqv meih camv haic ni oc, gorngv daaih naaic. Janx nyei ndie yaac daaih nyanc camv haic, baqv yaac baqv camv haic, mv baac se daaih haiz maaih tengx jienv norm hoc se daaih yiem duqv nyei. Mv maaih lauh deix ninh daaih haiz daaih laengz nzuonx longx wuov yaac daaih naaiv liuz nor, yie zorc naaiv ndie nyei baengc liuz nor, gengh gauh tengx duqv nzuonx mingh. Nor ninh mv haih da'nqaang aqv, ninh daaih haih longx mingh hnangv. Muangx daaih naaiv sin yaac jorm duqv tong, buoz-zaux yaac jorm duqv tong, deix deix zungv mingh duqv yuonh nyei, haiz longx camv nyei. Haaix dauh mv gaengh daaih zorc deix gunv daaih zorc. Naaiv longx nyei, gengh zien maaih longx, gengh maaih lingh nyei. Nyungc mbuo daaih mbu'ziex dauh daaih naaiv zorc ndie naaiv? Naaiv yie zorc ndie naaiv, yie mbuo nyei hnoi daaih buo dauh, buo dauh mv baac yie ganh daaih hnangv ih hnoi dongh deix i dauh mv baac haiz hmien buonv. Meih daaih ประมาณ mbu'ziex nzunc wuov? Yie daaih naaiv biaa nzunc loh, yie daaih biaa nzunc naaiv nzaaux ndie. Meih daaih naaic meih jangx duqv meih nyei hnoi-nyieqc, meih daaih naaiv jiez gorn, ninh mbuo zouv ndie, ninh mbuo gaeqv ndie nyei mienh, ninh mbuo lorz ndie tengx meih nyei mienh, ziangh hoc naaic meih haaix norm hnoi, haaix norm hnoi-nyieqc naaic yie mv jangx duqv aqv. Ih liuz nor yie jangx duqv gorngv ih daaih i norm mingh lengh. 3 hlaax 16 aqv. 3 hlaax 16. Dorn nzaaux daauh nzunc naaiv dongh naaic daaih, dongh naaic daaih, daaih ninh mbuo. Mbuo duqv ziex hnyangx, meih dangh meih gorn-baengx aqv. Naaiv duqv janx nyei hnyangx yie mv jangx aqv. Dongh naaic yie benx duqv kouv haic, yie mv hiuv loh. Nyungc deix wuov, meih benx norm baengc naaic meih yiem naaic daaih, meih deix wuov nyanc janx nyei ndie, zorc janx mingh zorc, zorc taux ih zanc mv baac meih nyei buonv-sin baengc la'haaix zaux la'haaix mv haih longx. Zorc nyei, zorc janx nyei baengc, janx nyei ndie naaic se daaih mbuo nyanc jienv ndie, baav jienv ndie norm hoc tengx duqv norm zanc nyei. Yietv lauh deix ninh daaih hnangv loz nyei aqv. Mv haih gorngv haih longx duqv ndutv. Liuz nor yie daaih naaiv zorc naaiv ndie nor, yie haiz gauh tengx duqv camv nor, nyei zaux yaac gengh haih jorm duqv yuonh, nziaamv mingh duqv yuonh nyei a'hneiv jiex aqv. Ih hnoi wuov, meih kov daaih zoux norm ziangh hoc, meih nyei zaux naaic, hnangv haaix nor meih nyei zaux naaic, meih sung zaqc fai meih zaux namx jorm fai hnangv haaix nor? Zeiz zaqc deix, zaqc deix wuov baac se daaih wuov ninh daaih namx nyei zaux naaic, ninh lungh hnoi se jorm ninh mv namx, lungh muonz bueix hitv ndaamv muonz nor ninh namx nzengc, bung sin zaux namx nzengc nor daaih maiv haih dongz aqv. Liuz nor, yietv lungh njang liuz nor mbuo mingh daaih deix nor ninh se jorm deix, daaih ninh se longx deix daaih liuz mbuo se daaih daaih naaiv daaih duqv, gorngv daaih naaiv nor ninh daaih duqv nyei. Daaih naaiv daaih lorz janx dorh daaih, mienh dorh daaih zorc, daaih zorc jienv yietc nzunc i nzunc, buo biei biaa nzunc liuz nor ninh za'gengh longx tong ndiev mi'aqv, zaux jorm tong ndiev mi'aqv wuov nzunc aav. Mv meih daaih taux naaiv meih wuov, meih gorngv daaih naaiv nzaaux sin, buo nzunc lorz biaa nzunc, laangz jangc meih nzaaux liuz nor, naaiv meih haiz meih nyei sin naaic, bungx sin mbai naaic, caux meih nyei zaux naaic gorngv jorm tong ndiev naaic, zanc naaiv meih haiz meih nyei zaux naaic, bung jorm tong bung mi'aqv. Ih zanc meih zaux, aengx meih gorngv meih nyei zaux hniev, ih zanc meih zaux meih haiz haaix nor, meih haiz heng nzengc fai haaix nor? Heng deix, gauh heng deix, yaac gauh yietc lamz duqv gauh yangh duqv jauv deix maiv zuqc tor aqv. Hnangv wuov ndaangc nor yangh jauv cau maiv jiex, zaux hniev cau maiv jiex nor yangh jauv lamz duqv hlang. Ih zanc naaiv nor yie muangx ninh lamz duqv hlang deix aqv, longx longx camv aqv. Naaiv ih zanc meih yangh jauv meih mv zuqc mbiaauc biaav? Mv zuqc mbiaauc. Ih zanc mv zuqc mbiaauc biaav, ndaangc yie daaih zuqc mbiaauc biaav naaiv, ih zanc yie guangc biaav mv mbiaauc. Mingh haaix yaac mingh duqv caengx duqv aqv. Ih hnoi wuov daauh nzunc yie buangh zuqc meih wuov, yie buatc meih gorngv waac buatc haaix jangx gorngv maiv nangc cuotv waac nor, gorngv waac gorngv mv duqv nor. Naaiv ih zanc meih haiz meih daaih taux naaiv wuov wuonh nyaanh gox naaiv daaih naaiv meih tengx ninh daaih naaiv nzaaux liuz sin, nzaaux buo biei nzunc sin hluqv liuz naaiv ih zanc meih haiz gorngv waac meih haiz haaix nor? Gorngv waac sormv deix hnangv, mv baac gorngv duqv cuotv naaiv wuov ndaangc wuov yie hnyouv mun gorngv mv cuotv waac oc. Yietv taux doic gorngv waac gorngv daaih yie hnyouv mun gorngv mv cuotv waac aqv. Maiv haih gorngv nzuih oc. Gorngv waac maiv mbui. Ih zanc nor gorngv waac gauh mbui deix. Yie haiz meih mba'hnoi wuov daaih dangh wuov, yie haiz meih gorngv waac naaic haiz mv mbui. Liuz mv nzunc yie haiz meih gorngv waac njang nyei, gorngv waac yaac haiz ngaengc nyei. Liuz yaac buatc meih mv zuqc mbiaauc biaav mi'aqv. Liuz yaac buatc meih gengh maaih hnyouv tengx hnyouv qaqv yaac haiz maaih tengx duqv meih camv haic aqv. Yie buatc nongx nyei, laengz zingh camv. Gorngv meih daaih naaiv daaih gorngv ei jienv norm lungh zaangc nyei ndie tengx jienv mbuo yiem go yiem fatv haaix dauh mienh muoz haih zipv zuqc, haiz zuqc, gorngv eix zuqc gunv daaih duqv nyei. Mv gorx wuov, meih gorngv mba'hnoi meih oix zuqc mbiaauc jienv biaav yangh jauv nyei orqc. Liuz zanc nzunc naaiv meih gorngv meih mv mbiaauc biaav, haaix meih yangh jauv nyei, meih jiez sin yangh jauv bun mangc gaax. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv wuov, ninh yangh jauv bun mbuo mienh muoz zungv mienh muangx orqc. Wuov ninh wuov zanc wuov ninh wuov mv gaengh daaih nzaaux ndie wuov nor, nzunc hnoi ninh mv haih, wuov ninh mv gaengh, ninh oix zuqc mbiaauc jienv biaav nyei. Liuz nzunc hnoi ninh daaih naaiv wuov wuonh nyaanh gox naaiv nzaaux liuz ndie, nzaaux duqv biaa nzunc ndie mi'aqv, hluqv naaiv bun hluqv liuz nor biaa nzunc naaiv ih zanc naaiv ninh haih yangh duqv ndongc naaiv. Liuz nzunc hnoi nor wuov ninh haih yangh jauv mv zuqc mbiaauc biaav, jiex mingh jiex daaih ninh haih yangh jauv yiem biauv la'haaix, ninh gorngv ninh mv haih, mv zuqc mbiaauc biaav, ninh ziex duqv nor. Laengz zingh oc, yie wuov Andy Lee. Gorngv taux ninh zorc baengc ninh jiez sin bun mangc. Laengz ninh mbuo nyei oix nyanv nyei waac daaih ninh gorngv oix heuc yie mbuo tengx gaeqv ndie daaih bun mienh nzaaux sin, zorc baengc, nqaeqv wuon. Laengz hnoi yaac mv zeiz gorngv yie ganh lorqc, taux jienv doic nyei ih zanc naaiv ndau nqa'haav bung naaiv yie mbuo zoux duqv norm wuov ndau wuov liuh dorn naaiv yie naaic daaih tengx ndie. Liuz yaac daaih koh start duqv i buo norm week naaiv hnangv. Yaac mienh maaih baengc nyei mienh yaac mv gaengh maaih mienh hiuv duqv gorngv daaih zorc laaix. Liuz maaih i buo dauh nor maaih deix yaac mv gaengh taux nor, mv daaih naaiv liuz zanc dongh mv dauh Ba'youz naaiv, ninh duqv daaih congx liuz se jangx meih mbuo buatc nyei oc. Ninh gorngv ninh weic gorngv haiz longx camv haic aqv. Yie baac laengz zingh tengx jienv gorngv wuov a'hneiv baengc mienh longx, hnamv daaih gorngv ninh yietc dauh longx, aengx dieh dauh dongh haaix dauh maaih baengc maaih haaix nyungc wuov aengx gunv daaih zorc. Yie oix bun gorngv wuov mouz dauh longx nyei yietc fatv nyei gauh longx hnyouv jiex. Gaeqv ndie se naaiv longc caux i buo dauh nor, caux jienv gaeqv ndie daaih zorc naaiv. Naaiv ninh duqv wuov dauh youz wuonh nyaanh dauh naaiv se benx douc waac hnangv. Naaiv liuz se daaih lungh zaangc gorngv tiqv ninh mbuo i buo dauh daaih tengx gaeqv ndie. Liuz se daaih gorngv deix hnangv naaiv. Ndie naaic jang daaih gorngv gaeqv ndie, yie yaac die maa yaac maiv gaeqv jiex ndie, yie yaac mv gaeqv jiex ndie, yaac maiv longc jiex naaic ndie-miev. Gorngv ih zanc naaiv ninh taux daaih ninh gorngv zuqc heuc yie mingh gaeqv nor, yie yaac gaeqv deix, mv zeiz gorngv daan ninh ganh naaiv doic camv dauh nyei lorqc gaeqv aqv. Nyei gaeqv daaih yaac mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv gorngv diuh ndiangx naaiv benx hungh ndie naaic mv hiuv oc. Mbuo mbuo mienh muoz-doic gaeqv daaih liuz ninh ganh zoux liuz se daaih benx hnangv. Ndiangx yaac daaih mv zeiz hnangv mbuo deic-bung haih maaih ndiangx-miev nyungc camv nyungc naaiv, daaih mv maaih nyungc ndongc haaix. Liuz nor daaih ninh ganh zoux benx yaac laengz zingh nyei. Ih hnoi ninh duqv daaih gorngv taux gorngv ninh nyei baengc longx, yie tengx jienv longx hnyouv. Gorngv gaeqv nyei aengx taux dieh hnoi nyei jauv, gorngv zorc duqv mv dauh longx, dongh ninh mbuo mv guanh naaiv i buo dauh mienh longx liuz, dieh baan yie mbuo aengx zorc aengx gauh camv deix. Gorngv hnangv longx liuz youc aengx maaih nyei wuov dieh baan nor, maybe daaih oix zuqc mingh gaax yietc norm laangz, yaac oix zuqc zoux yietc norm dorngx bun mienh muoz daaih zorc yaac mv bei. Se zuov jienv mangc oc, mienh muoz-doic. Yaac mv zeiz gorngv daaih โฆษณา mbuox mbuo mienh muoz-doic oix zuqc daaih naaiv yaac mv zeiz oc. Naaiv se gorngv taux yie mbuo nyei jauv yie mbuo zoux se nor zoux jienv mingh mangc gaax hnangv haaix nor, wuov ndaangc nyei jauv hnangv haaix nor, zorc duqv longx camv yaac daaih oix zuqc aengx yiem wuov ต้องการ gorngv mienh muoz-doic tengx jienv zoux, dongh haaix dauh eix duqv wuov. Mbuo eix mv duqv deix yaac mv benx nyungc lorqc. Naaiv deic-bung maaih morz longx ga'daic aqv, mbuo mv zuqc daaih yaac mv benx nyungc. Nyei wuov gorngv haaix dauh oix wuov yaac nyei hnangv janx gorngv welcome mbuo daaih duqv oc. Se yie yaac mv zeiz buatc mienv naaiv ninh wuonh nyaanh ninh gorngv heuc yie tengx ninh liuz, yie mbuo tengx naaiv zanc yie mbuo yietc zungv daaih naaiv nyei mienh se zungv daaih yuangv daaih houc ninh. Mienh gorngv mienh lorz mbuo yaac oix zuqc daaih yuangv zuqc houc. Singx zaangc daaih lorz, mbuo yaac oix zuqc tengx jienv ninh yuangv, tengx jienv ninh houc. Ninh gorngv nyei jauv gorngv mbuo mv sienx, yaac se heuc mbuo zorc baengc mangc gaax maah, longx fai mv longx, ninh daaih gorngv. Liuz zanc naaiv yie mbuo dorngh dorng nyei lorz mienh daaih zorc mangc. Liuz zanc naaiv m'jang gorngv wuov dauh youz naaiv ninh gorngv ninh gengh longx camv haic. Yie se tengx jienv laengz zingh longx hnyouv. Se gorngv deix hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic. Dieh hnoi mbuo daaih zoux buangh jiex gorngv hnangv haih maaih zorc jienv mingh aengx maaih haaix nyungc mbuo daaih mbuox jienv mbuo, daaih duqv mbuo oix muangx oix mangc wuov deix, mangc jienv mingh mangc gaax hnangv haaix nor. Fai yie mbuo daaih zorc jienv mingh daaih mv longx, yie mbuo yaac mv zorc lorqc, mienh muoz-doic. Se gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo lomh nzoih gorngv wuov hiuv duqv se hnangv nor. Dauh hnangv haih gorngv. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih naaiv caux ndau seix weiv mbuo daaih gaeqv ndie zorc baengc. Ih zanc naaiv se maaih i buo dauh ninh mbuo daaih zorc baengc naaiv, ninh mbuo yaac daaih gengh zorc duqv zuqc deix nyei. Mbuo mangc gaax mienh muoz-doic haaix dauh eix duqv maaih baengc sin mun fai benx baengc-mbai fai hnangv haaix nor wuov, mbuo eix duqv nor, mbuo daaih lorz duqv oc. Ih zanc naaiv deix ndie naaiv, yie mbuo buoz mun, mv maaih qaqv. Yie mbuo daaih zaang lunx deix ndie, mv baac gengh haiz tengx duqv nyei. Yaac daaih gengh haiz laengz zingh camv haic naaiv Tin-Hungh nyei ndie zorc yie mbuo mv deix nyei baengc. Naaiv daaih mv haih gorngv hungh daaih gorngv nzengc njiec naaiv. Zingh lorqc naaiv weic zuqc mbuo nyei cien-singx, mbuo nyei Bienh Hungh, ih zanc ninh juov deix gauh longc Tin-Hungh. Naaiv zuqc gorngv mengh baeqc, Tin-Hungh nyungc jienv ninh zingh nyei Tin-Hungh. Maaih mbuo nyei Iu-Mienh kuv ziangh hoc, mbuo mienh nyei feix hlaax 12, janx nyei 5 hlaax 23, 2021 hnyangx, ih hnoi yiem naaiv dangc waac nyaanh orn nyei nqa'haav huingx bung, mbuo nyei mienh gorngv bun, gorngv huingx. Ih hnoi yie mbuo se aengx duqv maaih diuc doic m'jangc m'sieqv yietc zungv daaih naaiv buangh doic caux taux mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc. Weic mbuo ih hnoi daaih naaiv zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo Iu-Mienh cuotv seix se maaih Bienh Hungh Tin-Hungh yungz mbuo. Yungz mbuo daaih liuz naaiv, leih doic mbuo, bun mbuo fun-faqv. Doh naaic nyei naaiv lungh ndiev nduov 1000 hnyangx aqv. Zoux nyungc ga'naaiv kungx biaux, weic zuqc mbuo nyei hungh daic liuz gaax, cingx zorngc daaih nzaeng mbuo nyei hungh weic nzaeng mbuo ziouc dingc nzaeng mbuo deic-bung. Nzaeng mbuo deic-bung yiem liuz mbuo daaih, mbuo mv duqv kuh yiem, yaac mv duqv kuh nyanc jaax mangc doqc mbuo liuz mbuo zuqc lorz dorngx biaux. Biaux se deix biaux, biaux mv zuqc deix yiem njiec. Yiem njiec Zong Guoqv nyei se deix maaih camv jiex biaux cuotv. Wuov deix se daaih ndaamv-jauv laaih zinc hnangv haaix se maaih. Biaux cuotv mbaengx-daengx biaux njiec Laauh Guoqv deic-bung yietc buonc, biaux bieqc Wietc Naam Guoqv buo buonc. Wietc Naam bung camv jiex, njiec njiec Laauv bung naaiv njiec daaih yiem Laauv, yiem haaix, yiem Namh Taa deic, Namh Taa ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ deic, Janx-Laauv deic-bung yiem naaic yiem gau nqa'haav aengx maaih wuov nyei dauh dangc Zanc Kuon, Loz-Piaav nzauh dorh jienv dauh aeqv, aengx maaih buonv-zeic aengx biaux jienv mangc gaax Janx-Taiv mbuo gauh longx deix Janx-Laauv fai. Jiex mbuo mienh gaax mingh haaix jaax zuqc, yietv daaih mbuo oix zuqc ziouc doz-leiz, nyic daaih mbuo oix zuqc mangc gaax deic-bung maaih jangv maaih hepc maaih za'liangx zoux ndeic zoux zunh gaeng yungz diuh maengc. Mbuo daaih hnangv naaic biaux faam daaih mbuo nzeix mbuo nyei ndo wuov Iu-Mienh nyei waac laaih zitc. Feix daaih gamh nziex mbuo nyei gueic-jei leiz-fingx laaih zitc. Mbuo yietc jauv ziex louc, mbuo maaih mienh aah, mbuo maaih gueic-jei, mbuo maaih leiz-fingx, mbuo zuqc maaih mbuo Iu-Mienh nyei waac, mv haih gungx laaih. Hnangv zanc mbuo yiem Zong Guoqv yiem njiec, tov zuiz yiem Zong Guoqv yiem njiec wuov deix wuov, mbuo Iu-Mienh nyei waac laaih zitc nzengc. Gorngv Janx nyei waac buo gouv, gorngv Mienh waac yietc gouv, maaih deix zungv yietc gouv zungv mv maaih aqv. Tov zuiz. Mbuo gorngv taux naaic, mbuo gorngv se maiv maaih zien nyei jauv. Mbuo biaux wuov nyei, yiem Laauv yiem Taiv nyei, yiem gau, maaih deix se yiem njiec mi'aqv, maaih deix se yiem njiec Taiv mi'aqv. Yie mbuo mv deix, yie mangc gaax yiem Taiv wuov corc zei mangc daaih, nduov, yiem duqv jiex hnoi nyei lorqc, mv baac corc mv gaengh njien-youh laaix duqv America deic-bung mingh dauh hlo, buangv nzengc lungh ndiev naaiv deix wuov, naaiv wuov nyei, yiem America naaiv se ninh weic zuqc ninh zoux nduov, gunv naaiv zuangx nyei lungh ndiev nyei 300 lengh norm deic-bung. Ninh hnoi laaic duqv naaiv deic-bung gauh longx, doz-leiz gauh longx, ndau gauh jangv. Yie mbuo mv deix gauh oix zunc jienv daaih taux naaiv daaih, daaih taux yie mba'hnoi cuotv daaih taux mba'hnoi muotv, daaih taux naaiv daaih, daaih taux naaiv mingh dauh hlo nyei. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih naaiv caux laengz ninh mbuo nyei mbuo duqv ziex hnyangx, zaangc ninh mbuo bun njiec duqv hnamv gorngv taux nyungc hnamv nyungc tengx. Fatv yaac se daaih meih mbuo yaac daaih taux naaiv. Laengz zingh ih hnoi duqv daaih mangc, duqv daaih buangh mbuo yietc zuangx yietc zungv Iu-Mienh yiem naaiv sienx norm deic-bung. Lomh nzoih nduov, mangc liuz zuqc tengx wuov tov jienv norm subscribe mbuo nyei nzaangc siqv ga'ndiev maengx mbuo nyei telephone naaiv juix bun doic muangx, bun mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv hiuv duqv haih duqv buatc. Mbuo Iu-Mienh fingx yiem haaix, mbuo deix kuv sic kuv fienx naaiv, Bienh Hungh gorngv heuc zuqc tengx douc. Mangc gaax yie ih hnoi daaih mbuo ih hnoi naaiv feix hlaax 12, feix hlaax 12 nyei waac gorngv daaih baac hlang cung, wuov doix mv njiec. Feix hlaax 12, mienh muoz doic, feix hlaax 12 naaiv wuov, feix hlaax 12 gorngv dorngx mingh. Feix hlaax 12, ih hnoi aengx gapv doic daaih naaiv, dangc waac nyaanh orn nyei biauv naaiv, jang yiem buov wuov maengx gu'nyuoz, bun mbuo Tin-Hungh, Bienh Hungh mi'aqv. Ih zanc mbuo cuotv daaih buov bun mv zungh ndiangx naaiv. Mv zungh ndiangx naaiv se dorngx yie mbuo Iu-Mienh nyei yietc fingx mienh nyei maengh gorn. Maiv domh ndiangx ndiev kuv nzie laangh. Domh ndiangx ninh zoux naaiv nzie mbuo Iu-Mienh yietc fingx yiem naaiv sienx norm deic-bung oc. Mbuo mv duqv daaih deix, ih hnoi yie mbuo daaih, naaiv dorngx yie mbuo daaih. Yiem wuov nyei Zong Guoqv, Laauh Guoqv, Wietc Naam Guoqv, Taiv Guoqv nyei, Canada, Faa^lang^setc, caux yie mbuo yiem naaiv Aa^me^li^gaa nyei, yiem go deix mv duqv daaih deix ih hnoi aac. Yie mbuo daaih naaiv buov dorngx yie tengx mbuo buov bun mbuo yietc zungv. Yie mbuo naaiv mbuo muonh buov daaih funx, mbuo muonh naaiv buov daaih funx mbuo mbuo cuotv maengx bung nyei mv daaih deix ih hnoi aac. Yie mbuo ih hnoi naaiv se wuov aengx daaih hoc daaih jorm aengx maaih mbuo nyei kuv jauv kuv lomc camv diuc jauv, oix zuqc daaih gorngv zuqc caangh laangh, yietv daaih buov hung ndaangc liuz daaih yie mbuo mingh biaux maengx mingh gapv zunv doic zueiz jienv wuov. Liuz aqv, yie mbuo daaih caangh laangh aengx ziux